Moni ntine chake nde tikubweteranso mu dziko la South Africa nkhani yodabwitsa ya Pamela Selani. Inu tagwirani chakumwa tenticheze. Pamela Ngumisa Selani ndi mzimayi yoti anabadwa mu chaka cha 1977 amakhala ku South Africa kayamati ku Olivier Posi koma anali woti ochokera kuvutika kwambiri. Anapezeka kuti atakula pang'ono anapeza mamuna kenako anaberekerana ana awiri anyamata okhaokha koma banja lawo silinakhalitse. Mamuna anamusiya Pamela nkupita kukapeza mkazi wina omwe akakhala naye. Sipanatenge nthawi atakakhala ndi mkazi wina ati nyumba yake yanze bamboyo inayaka iye ali mommo bamboyo anamwalira. Pamela chifukwa choti amavutika kwambiri ndi ana aja anasamukira ku dera lina anasiyana ndi mayi ake aiyeyo ngati kwasiya ndi agogo ake awo kukakhala mbali ina kufupi ndi anti ake. Atapita kukakhala kumeneko anapeza ntchito magwira ntchito bwinobwino koma mosakhalitsa anapeza kuti analinso ndi mimba ina anabereka mwana wamkazi. Mamunayo atanangomuona mwanayo tsiku limodzi anathawa sanaonekenso. Ndi Pamela uja amavutika kwambiri amakapempha kwa anti ake komanso amangosakasaka ntchito kaya zochapa zotani. Amayi ake anamutumizira ana ake awiri anyamata aja unena kuti iwo satha kuwasamala amakhala naye ndi amakhala ngati akukhala ndi ana atatu. Nyumba yake yomwe amakhala zovutika kwambiri malo ovutika kuti sizimayenda ayi. Ndi anapezeka kuti anali ndi chibwezi chakecho akuti mnyamata wina wa ku Malawi dzina lake Gift Phiri. Ndi Gift yo chibwezicho chimayenda bwinobwino koma Gift so analibe kalikonse anali wovutika nayenso. Koma anapeza bambo achikulire wina wake. Sono abambo achikulire omwe anakumana nawo dzina lawo anali Michael Changisa. Nde Michael Changisa anali ndi nyumba yawo yabwinoko komanso nawonso anali ndi manyumba ena awiri amene amapangisa rent. Nde abambo achangisawo anakonda kwambiri Pamelayo unena kuti iweyo kuvutika kwambiri ndi ana akowa bwera uzakhala nyumba mwangamo ndizikusamala. Nde Pamela anatani anapita ana aja onse atatu nkumakakhala ndi achangisawo amapasa china chilichonse amapanga provide zakudya plus amatolera ndalama za renti chani kumansamala bwinobwino at least zinthu kukhala ngati zatani zayenda. Ana awiri aja anyamata ndi mtsikanayo nawonso amasamalidwa abambo aja Michael Changisa amasamala ngati ana awo amene eti ndi ana akhala ngati kuti ali ndi stability. Koma mu nthawi yonseyo Pamela sanasiye kupanga chibwezi ndi Gift Phiri wa ku Malawi uja amapanga be chibwezi. Nde atachangisa anayamba kumva timphekesera eti kunena kuti munthu mukumusunga mzimayiyo akupanga so zina kumbali eti. Ndi atachangisa chanapsa mtima nkumuwuza nena kuti ndamva mphekesera ngati zili zoona ndi kuthamangisa uchoka pa khomo panga pano. Ndipo dziwa kunena kuti ndamapanga ndi zina zake anapanga plan Pamela uja anapita kukamuwuza Gift Phiri uja kunena kuti Gift munthu kuti afuna ndithamangisa uyu komanso ati ananena kuti akuti Michael Changisa ampasira Pamela matenda. Nde Gift ndi Pamela anapanga chiganizo akuti tiye tingowapha Michael Changisa cholinga choti tikawapha tikhala nyumba mwifeyo kuti Pamela ambwerese mu Gift Phiri chibwezi icho chiyambe kukhala naye ali ifeyo nde tipange moyo wathu mnyumba mwake tipitiriza kutolera renti komanso ati ankagulisa mowa aliyese anazowera tizingopitiriza mene timakhalira. Nde usiku Michael Changisa sakudziwa china chilichonse kubwera osadziwa kunena kuti Gift Phiri uja wabisala kuchipinda. Wabisala ana ake akuona anyamata aja wankaziyo panalibe anangotulukiratu a Gift Phiri ndi hamala ati ndi akhomeni mmutu a Michael aja mpaka anawapha. Atawapha anapita kuseri kukakumba dzenje nkutani ndikuakwirira Michael Changisa aja. Anthu nkumadabwa kuti kodi Michael Changisa anapita kuti Michael anapita kuti nangasalesa nyumba ndi Michael koma mwini wache kulibe angoona kundani Pamela ndi ana ake. Nthawi yomweyo Gift Phiri asamukira nyumba mmwemo anthu nyumba mwana wabwanyi mamuna wina pamene ani ache ali kuti mpaka na anthu anakanena ku polisi kuti kwangati Michael Changisa asowa apolisi kuyesera kufufuza ali Pamela ali sindikuziwa anangochoka kwangati anapita kaya nkumuzi kwawo anayankha zichani kaya mpaka nkhani inathera patipo nkhani inathera pompo. Iwo aja amapitiriza kukhala matolera renti pamene paja ngati kuti palibe chomwe chatani chachitika. Kenako Pamela monga mwakhalidwe awo anapeza chibwezi china. Apeza chibwezi china a Gift Phiri aku Malawi aja anamva kunena kuti akupezatu chibwezi. Kenako anamba mantha Gift uja kuti pamuzi pano paja
mena anali ndi Michael anandiuza ine ndinathandiza kuti tiphe Michael Changisa. Pano wapeza chibwezi china ndi anayambanso kumavutana nyumba muja nkuyamba maanthano Gift uja koma ati ankagwirizana ndi anti ake apamera ndi anapita kukawuza anti ake apamera kuti inu mwana wanu akundiopsa pamuzipa wapeza chibwezi china mukaona kuti ndasowa muziwe kuti ndiye kuti wandipha chifukwa chonena kuti anaphapo kale ndani chibwezi chake choyamba Achangisa anasowa tinawapha ati agogo aja ananguti zoona sana kanene polisi sana tani a Gift Phiri osakanena polisi kungopita kukawuza agogo basi nkubwerera ku nyumba. Abwerera ku nyumba anapeza awaphikira chakudya cha masiku onse akuwapasa somo waso pompo basi wo kukhala pasi a Gift Phiri kudya kukhuta pamenepo kenako m'mimbamo kwamba kulira m'mimbamo anatathirira poison ophera Makoswe muchakudya chicha zomwe amaganiza zinayi zolondoladi kuti kukhala ngati munthu uyu afuna kundipha koma mawu moti athawepo ati kupita kukanena kwa anti ake anamudyesa poison uja ati anayamba kutuluka dovu thovu nkamwa. Mwana wankulu wa Pamela kuphatikiza mwana wake wang'onoyo anyamata onse awiri wina anakatenga chibaketi kuthiramo madzi kudzadzitsa madzi Gift uja kuphuphapo basi kumugwira mutu kumulowesa mu baketi ya madzija basi abanike no akhali ngatiso watani wapanga drown anafera pompoto a Gift Phiri akuti kenako anawanyamula kukakumbaso kuseri pompa chayikapo thupi la Changisa uja kukumba ndikumuyika pamwamba pa Changisa ndikukwiriraso basi kumakhala nkumapitiriza no chibwezi ndi mamuna wina uja koma no vuto linali ana ake awiriwa zonse anapanga zija zinakhangatiza musokoneza mutu mwana wake oyamba dzina ake Avile ndi Avile anayamba kumwa mowa kwambiri ndi kudya madragi eti kuyuza madragi mowa chamba ngwamba kwazunguza amayi ake aja kuna kuti ndikufuna ndrama amati akakatenga akatolera ndrama za lenti zija ndikufuna ndrama ndipaseni ineyo mukapanda ndipasa ndi ulula unena kuti muna phando nthawi zonse atamapanga zimenezo paka siku lina amalanda ndrama zonse nkuwathamangisa ndi ati siku lina anathamangisa amayi akeyo Pamela ndi mwana wachiwiriyo ananyamuka kupita kukagona kwa chibwezi chakecho ndi anabwerera Avile uja sakudziwa Avile anapita kumowa kubwererako ndi atabwerera amayi ake analata bisala nyumbamo Avile anapita kukagona amayi aja apamela anatengaso hamala nkogodeni pamutu mpaka umupha nkumuuza mphwake kuna kuti tithandizane tintani tinkwirire anakakumbaso kuseri kucha pompa cha anayikapo Michael ndi Gift Phiri pa ndikutani ndikuyikapo mwana wawo Avile nkunkwirira nkumuuza wang'onoyu kunena kuti waona zomwe ndampanga mkolo wakoyu ukazayisirapo kuyankhulapo kanthu iwenso ndikutani ndikupha. Nthawi imeneyoyo mwana wakeyo wang'onoyo anali nzaka 14 ndi zinampanga traumatize kwambiri ati samatha kugona amangomuona m'bale wakeyo Avile akati agone chilichonse mpaka anauza amayi kuti sindikutha kugona ndingomuona Avile tsiku lilonse ndi amayi akati anamuwuza kuti pita kwa asing'anga akakusambitse achotse mizimu yoyipa iye uchadi nkupita kwa asing'anga ati anapita koyekha asing'anga ali ndikuthandize bwanji iyeyo akuti ndikuulula zonse kwa asing'angacho amayi anga anapha zinatere zinadani anakwirira kuseri asing'anga aja ati anampasa mankhwala nkumuwuza kuti nyamuka upite ku polisi ukatani ukanene zonsezo asing'anga uda anapita adi ndi mwanayo anakanena zonse ku polisi mpamene nolo mpungwe unge wonse unatani unaphulika pamenepo kunena kuti akwirira anthu kuseriko kwafusa apamera kukana tisindikuziziwa sindinakwirire wina aliyense muzi wonse tikulunjikana pamene paja mpaka na apolisi anayesera kukumba anafukula kuseri kuja anapeza kodi matupi anthu atatu anapanga ma DNA test chanchana anapanga di confirm kuti anthu ndi amenewo komano amayi aja Pamela aja kukana mulandu akuti si iwowoyi ndi kuti anapha anthu ndi mwana wawoyo kuthandizana ndi asing'anga iwo sizikuwakhudza kenako akuti anapeza mpata kumunyengerera mwanayo iwo uno amayiwo ndi amayi awo agogo ake amwanayo ati kumpanga convince kunena kuti ukanene kuti ndiweyo wapha anthu nanga iweyo zoona ulole kuti amayi ako apite ku prison koma nyamata anakanena zoona ku polisi no ineyo zomwe zinachitika ndizi anazengedwa milandu onse awiri ndi mwana yemweyo koma apolisi anampeza mwanayo osalakwa anampanga release Pamela Selani anapangidwa sentence to 3 life terms kapena noti ma life sentence atatu chifukwa chakupha anthu atatuwa azibambo atatuwa ena amakhulupirira kuti olamuna awo oyambirira aja abambo awo anyamata awiri
anapsa nyumba itayaka musadziwika bwino ichi, kuti zikhoza kukhala kuti analiso Pamela imweyo, koma izo nzopanda umboni, amakhala ma speculation chabe. Imene ndi nkhani ya Pamela Selani. Zikomo kwambiri.